magia de la noche, juntos a mí vivimos. Un apetito en un coche, o en un viaje de turismo. Orientación documentales, hoteles, montañas, paisajes caribeños, lugares que conocemos. A la fiesta de música y diversión. Boarding Pass, Boarding Pass, Boarding Pass, el tiempo de Boarding Pass. Boarding Pass, Boarding Pass, Boarding Pass. Mis boarding amigos, bienvenidos una vez más a su único pase de abordaje al mundo, Boarding Pass. Ya inicia la travesía para recorrer el mundo y toda la República Dominicana, transmitiéndonos todos los domingos en el canal 29 Teleuniverso y canal 3 de Win Telecom para toda la República Dominicana. Y en la Isla del Encanto, Puerto Rico, estamos contigo a través de One League, Liberty Cable, Choice TV y Claro TV. ¡Adelante, chicos! Mis boarding viajeros, y efectivamente, Melissa, estamos aquí compartiendo de una aventura jurásica. La verdad que Santiago se viste de prehistoria al recibir 41 dinosaurios que lo tenemos aquí en los jardines del Gran Teatro del Cibao, y para nosotros va a ser un inmenso placer compartir todo este recorrido que usted lo va a disfrutar desde su casita. Claro que sí, el Bosque Jurásico Dinosaur Life viene a darnos una pequeña probadita de lo que fue la prehistoria de nuestro planeta. Claro, en verdad, esto es una experiencia inolvidable. Yo les invito a toda su familia, a toda la familia que vengan a disfrutar con sus hijos y todos sus amigos, sus amistades. Nosotros estamos gozando aquí, disfrutando, y queremos que ustedes también disfruten junto a nosotros de esta experiencia inolvidable. Que vamos a compartir el recorrido con todos ustedes. Señores, ustedes no pueden perderse. Esto no es para niños, señores. Esto no es para niños. Esto es para gente de todas las edades. Para el viejo, para el joven, para el adulto, para que usted disfrute y conozca, porque el saber no pesa, y cuando usted llega y ve los dinosaurios en tercera dimensión, no lo podemos tocar, pero los vemos moverse y podemos verlo cómo es su sonido, sus gruñidos, y eso nos puede transportar con un poquito de imaginación a miles de años atrás, cuando la Tierra solamente estaba habitada por esas grandiosas criaturas que son los dinosaurios. Así que, mis boarding viajeros, vamos a disfrutar del Bosque Jurásico Dinosaur Life aquí en tu pase de abordaje al mundo, Boarding Pass. Además de prehistoria, yo quiero que todo el que está viendo a Boarding Pass se dé una vueltecita por este Bosque Jurásico, porque hoy nosotros vamos a conocer todos los detalles y una historia acerca de lo que ha sido este parque. Claro que sí, con esta idea, esta creación que han tenido los dueños de este maravilloso parque para que ustedes y todos nosotros aprendamos de la historia de los dinosaurios. Vamos a ver la historia del parque Dinosaurs Life. La ciudad corazón se viste de prehistoria para dar rienda suelta nuevamente a la exhibición cultural más creativa de todos los tiempos en la República Dominicana.
el bosque jurásico. En este momento estoy muy bien acompañada, estoy con Steven. Dime, Steven, ¿cómo se llama ese dinosaurio que está ahí? Iguanodón. Iguanodón. Vamos a continuar aprendiendo otros nombres de los dinosaurios. Vamos a ver. ¿Cómo se llama ese grandote que está allá? T-Rex. ¿Y esto cómo se llaman? Triceratops. Triceratops. Vamos a ver. ¿Cómo se llama ese que está al fondo? Estegosaurio. Estegosaurio. Vamos a continuar, me faltan más todavía. ¿Cómo se llama ese que está allá en el tronco? Pterosaurus. La empresa Ocean Dome Group esta vez traslada a Santiago un verdadero espectáculo visual compuesto por 41 dinosaurios animatrónicos de tamaño real, con movimientos y sonidos característicos. Las novedades que trae el Bosque Jurásico en pro de la cultura y el sano entretenimiento para grandes y chicos. El bosque cuenta con un programa educativo que está a disposición de los campamentos de verano de toda la región del Cibao. Esta exhibición goza de la misma calidad organizativa que caracterizó su primera entrega en Santo Domingo, presentando otras actividades como zip line, campo de paintball, bungee jumper, pizzería perteneciente a la misma franquicia del parque llamada Pixasaurio, tienda de souvenirs, Dino Rides y productos de nuestros patrocinadores oficiales. El objetivo principal de este proyecto consiste en ampliar el conocimiento del espectador sobre estas especies y su posterior desaparición, disfrutando con todos los sentidos la aventura de estar junto a estas réplicas de aspecto vívido y movimientos reales. En los jardines del Gran Teatro del Cibao y en los horarios miércoles y jueves de 3 de la tarde a 11 de la noche y los viernes, sábado y domingo de 10 de la mañana a 11 de la noche. Las taquillas estarán de venta en el Gran Teatro del Cibao y en los centros comerciales autorizados. Es un espectáculo diferente. El conocimiento de cuándo y cómo vivieron estas especies y su posterior desaparición es uno de los objetivos del evento. Cómo los científicos, a partir de unos huesos, han llegado a reconstruir y determinar con tanta precisión cómo eran, qué comían, cuáles eran sus hábitos y, por último, disfrutar con todos los sentidos la experiencia de estar junto a estas réplicas con aspectos tan vívidos, movimientos tan reales y rugiendo como se supone lo hubiesen hecho en vida, permitiéndoles transportarse a esa época. Después de 230 millones de años en el 2012, Santiago de los Caballeros caminará con ellos. Mis amigos, y continuamos en este recorrido divertido y en este momento estoy con Estrellita. Dime, Estrellita, ¿cómo te sientes? Yo feliz de estar aquí compartiendo en el Bosque Jurásico con todos ustedes. Qué bueno, ya hace diseño. Yo voy a hacer o tatuaje, no sé, tatuaje, diseño. ¿Cuáles son los trabajos? Dibujos, diseños, tatuajes, no, tú sabes, pero aunque parezcan, pero son diseños, dibujos. Ok, pues yo voy a inventar, quiero hacerme algo. ¿Qué será lo que tú me vas a hacer? ¿Qué va conmigo? ¡Ay, pero qué bien! Vamos a ver, déjame usar este lado aquí. Ok, vamos ahí. Yo quiero saber qué tiempo tú tienes en esto. ¿Qué tiempo tú tienes? Bueno, en el arte tengo 19 años, cumplí el 1 de julio ahora.
siendo la payasa Estrellita, este es mi verdadero personaje. Wow, ay, la payasa Estrellita, muy conocida, qué bien. Pero, Gracias. ¿tú te la buscas por todos lados, qué? Eso está muy bueno. Ok. ¿Y cómo te va en este trabajo? Dime, ¿qué te gusta más? Tratar con los niños. Oh, Esa es mi parte favorita, tratar con los niños. los niños siempre que pasan por aquí se paran, quieren inventar, ¿verdad que sí? Darse a conocer. Ay, qué bien. ¿Qué más se hacen las personas aquí? Generalmente las mariposas, las flores. Bueno, aquí en el Parque Jurásico los dinosaurios. Ay, qué bien. El más, el que te toma más tiempo, más difícil, ¿cuáles son esos? En realidad ninguno. Ya tú tienes la práctica. Sí. Ya se hacen solitos. ¿Y cómo tú aprendiste esto? ¿Tú hiciste algún curso o eso fue práctica? Bueno, en realidad yo cuando empecé, no me pregunten qué año, pero cuando empecé, yo me iba al Conde, en la calle El Conde allá en Santo Domingo, que soy de allá, y me sentaba en la calle El Conde pintando, cobrando. Entonces me empezó a ir bien, muy bien, Ay, qué interesante. y me dediqué a esto y ya tuve 19 años, van. Wow. Y como payaso entonces, ¿cómo te desenvuelven los dos en Por trabajo? accidente, empecé por accidente siendo payasa, pero Oh. gracias al Señor. ¿Cómo así por accidente? ¿Te metieron en una actividad ahí y tú dijiste, vamos a resolver? Una comadre mía trabajaba, en realidad era ella la que trabajaba de payaso. Entonces le faltó su compañero un día y como yo era que le ponía la coreografía, le faltó, me fui con ella y hasta el sol de hoy. Wow, qué bien. Bueno, pues ahora tú estás apartada de ese trabajo de payasa y estás entrada aquí. ¿O cómo te haces? O si no, yo lo alterno, tú sabes. Generalmente los cumpleaños piden pintacarita y eso es lo que generalmente hago. Los cumpleaños me llevo mi pintacarita. Qué bien, pero veo un niño aquí. Ah, lo estoy entrenando para Ah, eso. bueno, claro, eso está muy ¿Tienes bien. tu mariposita ahí? Ay, quiero verla. Ella verte. ¿Y cuáles son los teléfonos para comunicarnos contigo y para cualquier tipo de evento? Claro que sí, para cualquier tipo de actividad, mi teléfono es 809-247-5639. Llámame. Bueno, pues ahí están en contacto con Estrellita. Muchísimas gracias, Estrellita. Y bye bye. Bye.